Sırada verimlilik çözümleri ve danışmanlık alanında vermiş oldukları hizmetlerle adından söz ettiren bir işletmemiz var. Evet, firmamıza konuk olduk ve endüstri mühendisi Profesör Doktor Sayın Ekrem Duman'la hoş bir sohbet gerçekleştirdik. İzliyoruz. Günümüzün gelişen ekonomisinde birçok sektörde rekabet dikkat çekmektedir. Bu açıdan işletmeler doğru kararlar verebilmek ve başarılı iş stratejileri geliştirebilmek adına çalışmalar yapmaktadırlar. Son dönemde ön plana çıkan çalışmalardan bir tanesi de veri analizidir. Kurumların verilerinin toplanması ve modellenmesi sürecini kapsayan veri analizi, alanında hizmet veren yazılım işletmeleri kalite prensibiyle çalışmalarına devam etmektedirler. İsmim Ekrem Duman. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünden 1990 yılında mezun oldum. Aynı üniversitede Endüstri Mühendisliği bölümünde master doktora yaptım. İlgi alanlarım uygulamalı optimizasyon problemleri. 2005 yılında da veri madenciliği, veri analitiği konusuna merak sardık ve çalışmalara başladık. 2010 yılında da bu şirketi kurdum. Veri analitiği konusunun yıldızını parlayacağını ben o zaman tahmin edebiliyordum. Çünkü eskiden veri toplamak da çok kolay değildi. Verileri işleyecek kadar güçlü bilgisayarlar da yoktu ama son yıllarda bu mümkün hale gelmişti. Verisini iyi analiz eden firma kendisine rekabet avantajı sağlayabileceği için bu sektörde yer almaya, öncülerden biri olmaya karar verdik. Mesela yaptığımız projelerden bir tanesi tahsilat optimizasyonu. Ödemesini geciktiren işte banka müşterisi olabilir, işte elektrik müşterisi, su müşterisi olabilir. Bunlar hangi dönemde, bu kişiler hangi dönemde nasıl aksiyon almak lazım geldiği konusunda bir çözüm geliştirdik. Bu çözüm ilk kullanıcı bankamıza dünyada en inovatif banka ödülünü kazandırdı. Müşterilerinden kurumlar çeşitli ortamlardan çok sayıda veri topluyorlar. Bu veriler aslında bir sürü ipucunu da kuruma söylüyor olabilir ama veri miktarı büyük olduğunda bunları analiz etmek mümkün değil. Bu noktada bizim özel tekniklerle o veriyi analiz ettiğimizde onun işine yarayacak, iş verimini artıracak faydalar sağlayabilirler. Örneğin, mesela bankadan örnek vereyim. Bir banka bir ürünü satmak için kampanya yapacaksa acaba hangi müşterilerine teklif ederse satma ihtimali daha yüksek bunu belirleyebiliyoruz. Veya banka kredi ürünü verecekse hangi müşterisine versin, hangisine vermesin bunu belirleyebiliyoruz. Veya kime verirse ne kadar batma ihtimali olacağını söylüyoruz. Veya işte kredi kartı işlemleri, provizyon merkezine gelen kredi kartı işlemi acaba kart sahibi tarafından mı yapılmıştır yoksa kartı çalınmış da başkası mı yapıyordur? Bunları tahmin edebiliyoruz. Zaten bu alandaki çözümümüz de mesela Amerika'daki çok büyük bir veri madenciliği akademik kongresinde en inovatif veri madenciliği uygulaması seçildi. Yazılım sektöründe ekibin tecrübesi, bilgisi ve uyum içinde çalışması işletmeyi başarıya götüren unsurlardan bir tanesidir. Bu açıdan birçok firma uzman bir kadroyla çalışmayı tercih etmektedir. Şöyle oluyor, biz öncelikle firmaya gidip iş ihtiyacını dinliyoruz. Neyi hedefledi, neye varmak istediğini onlardan duyuyoruz. Daha sonra bu hedefe ulaşmak için gerekli olan verileri belirliyoruz ve bu verileri firmanın hazırlamasını istiyoruz. Veriler genellikle de firmanın IT'si bu verileri hazırlıyor. Veriler hazır hale geldikten sonra da bizim analistlerimiz, modelcilerimiz o veriyi bizim kendi özel araçlarımızı analiz edip oradaki modelleri, kuralları ortaya çıkartıyorlar. Ve buradan çıkan kuralları da biz firmaya dönüp bakın diyoruz işte şu kurallara göre işte kampanyanızı yapın, kredi verin vesaire diyoruz. Yaptığımız çalışmalar özellikle verisi çok, büyük kurumlara çok daha fazla katkı sağlayabiliyor ölçekten dolayı. Bizim çalışmalarımız çok basit çalışmalar değil. Mutlaka belli bir emek, belli bir zaman alıyor. Ve bunun getirisi de işte bazen kampanya verimini, satış verimini artırmak, bazen işte yanlış kredi vermemek, bazen işte sahtekarlığı engellemek yönünde vuku bulduğu için de inanılmaz maddi kazançlara dönüşebiliyor. O alüminyumu ezip işte haddeleyen makineler var. Bu makineler otomasyon sistemiyle çalışıyor. Her tarafında sensörler var, veri topluyor falan. Bazen de problem oluyor. Acaba hangi sinyaller alındığında problem oluyor? Biz bunu hatalarla bu sinyalleri, verileri eşleştirebilirsek
O zaman bu sinyallerde bozulmayı gördüğünde hemen o zaman problem olduğunu anlayacak ve belki üretimi durduracak, müdahale edecek. Veriyi analiz ederek hatalı üretim çıkma nedenlerini ortaya çıkartabiliriz. Bu da firmanın işine yarayabilir o şekilde. Rekabette geri kalmamak için aslında her firma er ya da geç bu imkanlardan faydalanmak isteyecektir. Bu projelerde en çok zamanı alan şey o verinin hazırlanması aşaması. Burada da daha çok tabii kurumlar da verilerini dışarıya çıkartmak istemedikleri için veri hazırlama işi de kurumlarda kalıyor. Bu süreç bazen çok hafife alabiliyorlar ama inanılmaz vakitler alabiliyor. Çıkan veriyi düzgün zannediyorlar ama biz de kendimizce analiz ettiğimizde veride çeşitli hatalar bulabiliyoruz. Dolayısıyla orada bir daha hani tekrarlar olduğu için orada vakit kaybedilebiliyor. Şu ana kadar daha çok veri analitiğinden çıkan modellerden bahsettik. Biz modeli bir kere çalışıp kuruma verdikten sonra burada bir arıza çıkması diye bir durum olmaz. Ancak o modelin zaman içerisinde belki gündem değişiyor, konjonktür değişiyor. O modelin bir daha revize edilmesi gerekebilir. Bunu zaten genelde yılda bir defa yapıyoruz. Ama bir de az önce bahsettiğim işte tahsilat optimizasyonu gibi yazılımsal çözümlerimiz de var. Bunlarda bir problem tabii ki çıkabilir. Çıktığında mümkünse telefonla, uzaktan bağlantıyla olmadı. Arkadaşlarımızdan birisi müşteriye gidip orada çözüyorlar. Sektörümüzde yetişmiş, yani modelleme konusu Türkiye'de son 5-10 yılın konusu olduğu için yetişmiş eleman pek yok. Varsa da bulmak kolay, almak kolay değil. O nedenle ben de bir taraftan üniversitedeyim. İşte araştırma tarafımızda devam ediyor. Master, doktor öğrencilerimiz var. Onlardan veya mezun öğrencilerden de en iyilerinden ekibe katmaya çalışıyoruz. Onlarla birlikte ekibimizde zaman içerisinde şu an 15 kişiye kadar geldi. Son derece yetkin, işini bilen arkadaşlarımız. Bizim işimiz daha çok terzi usulü. Hani herhangi bir çözümümüzü alıp olduğu gibi başka bir yere koymak çok kolay değil. Modellerin zaten veriye bağlı. Her veri değiştiğinde modelin bir daha çalışılması lazım. Yazılımlar da zaten yine müşteri şartlarına göre ve müşteri verisine göre uyarlanması lazım. Ekrem Duman sözlerinin sonunda veri analizi gerçekleştiren işletmenin referanslarının büyük önem taşıdığını dile getirirken işletme olarak hedeflerine de değiniyor. Ekip önemli ama firmanın başındaki kişilerin de bu konudaki birikimi önemli. Ama ben neyi tavsiye ederim? Gitsinler eski müşterilerden referans alsınlar. Biz özellikle Türkiye Cumhuriyetler'de, Orta Doğu'da bu tip hizmetleri verme arzusundayız. Zaten Orta Doğu'da başladık da, Lübnan'da bir projemiz var. Ama oralarda tabii lokal varlık da önemli hale geliyor. İşte birileri gelip biz sizinle çalışmak isteriz derse bakarız hani çalışabileceğimiz yetkinlikte ekip görebilirsek elbette ki çalışmak isteriz. 2005'ten bu yana müşterimiz olan kurumlara özellikle çok teşekkür etmek isterim. Bunların başında da Denizbank geliyor.